Tala falava o tala tuli loa o le nei fo i tū la mai lo le tio Polynesia. E le toi fo i maari i leo leo talu ona ia tau i le whaamsinonga se vaenga o lana mōri mau talu mai ana nafi. Ai toi whaawa wai le so. O maari le si mōri mau au tua leo leo mātangi ai le tali tutusa umalava o leo leo wa umalato mōri mau le whaamsinonga wa iai alato mau tutu. Mai le aise mafu anga susu e fuel apta vale na masalomia mai le amatanga le sunga le ala le pule a wasa ala tau whaatala noa le ala o lana tali ele oia. Na maua leo leo mari ma la tau tau si mai ai lava ma vea ai o lesi ala tau mōli mau au tū. Ina ua tau se ina el whaamtalanga mari na whai ai leo leo le whaamatalanga a Samuelu. O le whaamtalanga a Samuelu sa la o mamari le pasika ele pō na la vea ai tū au a pelila lua o lua tasi. Peita e le umane o le whaamtalanga umia Maria e tali eila na loi ana nafi i le mafua anga o leo o mai upolu. Ma le maunofuanga e pe o hotels, lodges, a whaanofuai masivai ma Samuelu. Ma le wheawea ina o lātou le whainga o lātou whaamtalanga le taimi o le susu e ngā li o malana soa. Mulmuliane ave i vai tele malu e se ai loa Maria ma le lātou vaenga le na nofuai le ainga o le ave pasi. Ai o le alunga e whaatau i lana tala o i inana mawai ai leo leo, ma ave ai loa, no fo mai ai lava lea i le vaai ngā leo leo i le nā taimi o mai nafi. O le taimi le nāna no fo ai leo leo nto e sui ai loa lan whaamtalanga, ma ia te e nā i le i o ma Samuelu i se pāsika i le no foanga na la vea ai le tama i le taavale na te le i vaai i ai. E le i uma le mōli mau o Marie ai abatu al whaamsinonga i le nofuanga e whaatali ai leisiana tūlai i le so. I le mta upulava lea, nao o i le taimi kolosi a le loia Samuelu ma sivai, Miss Catherine, whaasanga i a Marie, ma amatalava i le matua o le tamaitai o iai nei lua sultolu tau sanga na onga i le koliso a moalva senga iwa. E na umala na onga ina uamnao i lana wotama mwhapena i lava, whailona to o lua i le sultolu tau sanga. Ma toe whaile si to lua e peo na mōli maulona tina, ma ia wha amao nia o le taimi o le palo tolu o lua ta si iwa o Aprila, o no nofo ai ma Samuelu ma si vai i lona to ainga i vaitele, ma e sa iai fo i vaitele i le taimi o le palo ta tele. O vaitele sa nofa ata si ai ma antiliua ma Samuelu ma si vai, sa atau ma whai Maria Kamia Natali, wha apea o le whale o lona anti e tui nu fau petai, na toe maua ina ua toe tali i oe o vaitele, ma ia wha amao nia TALA lona tina. Na ia i oe foi, lona i loa sa whai ngā luenga Samuelu whale insinia o e sau, ma ia i oe i le whai o le la wha apo liuli ma Samuelu le nā vaitaimi. Ma ia tau tino foi, e le sa ola na tala na whai i leo leo, o le taimi mua na whitau iai ma Samuelu na la wheu sua iai. Ma ia tau e se sela na tala na whai i leo leo, e peitai na ia tau le la e vanga ma le uso Samuelu. Ma ia wha amao nia foi o le pōle sulus fulu apelila lu olua tasi, sa la sa vali ai ma Samuelu i le papa kiu i vaitele. Ma ia wha sa oina le maua Samuelu, sa la tō no nofo, ai whaile la wha anumi, na ia wha amao nia sa iai le pasika Samuelu. Na vatu le wha whanua i a Marie, ma ia wha asino le vaengo le awala sa la iai ma Samuelu i le pōle sulus fulu apelila. Ma ia tau o le awala lava lea iai le papa kiu sa la iai ma Samuelu. Ma sa ia i loa atuai se tangata o sa vali anei au tafa o le pā mamona ma le telefoni. Na ia wha amao ni a lavalana wha amtalanga mua le sa la wha atali se ipasi wha atoa wha amawai ai ma Samuelu. Na wha alongo i se taavale o alua tui lalo o le piki apu stiliva na ia vaia. Na sa vali atu iai Samuelu i le taavale. Ai oso, mai o lo ta atia le tangata. Ma ia ta ue sao na wha te ia fo ia i le nāpō. Ma ia wha amao ni a fo ilan tala mua, ele i vilia leo e ui sa whai i a Samuelu. Ai o ane i le asona so ai, i talo na anti o si vai i a te ia po whiana iai, ma Sam, whai ane o lae pe pelo ia. Ma ia tau i a si vai sa o ma Samuelu le whiau. Ai le i tali tonu lo na anti i a te ia e tusa ma le vai aso, ai toe fo ilo i ona mātua i sa vai. Mulmuli ane i le tausanga lua o lua tolu, toe alua tu si vai au mai a mai sa vai i le vai tau a Somaliu pe lau tuso a perila. I le taimi lava leo le afiafia na nafi ua te ane lava le lima mawhai a loa si malolonga pupu. O le toe fo i ane i le 20 minute te ai le lima. Tali Marie o lo o ia i loa lava le mafuanga. O le toe avane o ia pia e lo na anti o si vai e whai ngā luenga.
Ma e le o toe fia wa ai lava ia Samuelu, ana ia iloa ane, e le o fale pui pui Samuelu, ma e sa lato nofo fata sia i malo lo le lei, ma ia i oe e le i wha malo sia ia e Samuelu, ma e le i tu sia fo isa tala e si vai i le po, a wae whaingata o na tustusi, ma ana ia isa wha matalanga, e whaingata fo i ona ia whaitaua. Na wha nia leo i le Office of Pulea i man sa ia tau ia Pulea i, e na te leo malamalama i se meo tupu ma sa ia tau ia i, e na te le iloa. E tāne le afo le lima, ua toe sui le talia Maria na nafi, i le wha peane o lana wha amtalanga sa whai, o lana tala le nao mea umana tusi ane si vai Samuelu e tau talai. Na toe wha amanatua to ia i le loia Samuelu i a Marie, o lau tali i le aso, sa eva ai i le laveo le tavali. Na silia maleminu teo whaatali se talia Marie, ma ua pula toa fo i aile wha amsino, ia Marie ma ia toe talo sanga i le loia, e toe whai atu le fesili, ma sunu i atu i ai, e le loia e ai sao. Peita ina tali Marie, na ala na uwhai atu e sao, a wao mea umana sa whai mai ai si vai ma Samuelu, ma fesili i ai lo le taimi o le malolonga, pe na tala noa i se leo leo i tua, o lana tali e le ai, ma ele i whai atu se leo leo e toe sui lan tala. Na toe fesili Catherine, na eva ai i le whaalave lave, pei ta i ele i malamalama i lava Marie i le fesili ma toe manao, e whai atu le fesili ale loia, a e tali lava sa tali i le tala na avatu e si vai ma Samuelu e tautalai. Na ta uatu e le loia i a Marie, e le tali e le i tu te ela na tala, a ua tolu tau sanga ele i toe vai i a Samuelu, ua e ta ule mea sao. Ma toe wha tali fo isa tali a Marie, ai tali ane, e toe whai atu le fesili, ai whai mai lava Marie, e le malamalama. Ai se ai whai ngata ai ona whai au tali, o lo oilo umatu lava, le whai ngata ona e tali mai, ona o le wha awhewhea leo leo. Tali Marie le ai, ona e le malamalama. O fesili o le ioe ma le ai, le tali whai ngō fie, ai e te le malamalama. E whai ngata ona e tali, ona o tala leo leo, ma le whaatino le mea moni e sao. Ma tali loa Marie e sao le lei. Ta o fia i loa mo le whaamsinonga, o ta le ono i le fiafi, mo le toe whaawau mai ai i le so. Tala na o le nei a oli, ai o sa atoanga mai le whaamsinonga, i le lima i le fiafi.